hendivekuéra ko árape jajepy'amongetami hag̃ua mbykymi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ñamohu'ãta ko árape la Jesús rekovekue la primer sábado oikéramo guare la tupaópe la Nazarétpe. Ha ko capítulo 4 versículo 27 al 30 ngo he'i péicha. Okontinua ojapo la ilustrasión Jesús. Oĩ va'ekue avei Israélpe heta hasy hasýva ai pochýgui. Pe hasýva ai pochýgui he'ise hína péva leproso. Maranduhára Eliseo oikove ha árape, ha mavavéva noñemonguerái. Naamán Siriaguápe añoite. Ohendúvo upéva, umi oĩ va'ekue upe judiokuéra tupaópe ipochyjoa. Pe la sinagógape va'ekue ipochy hína la predikadór kóntrape. Opu'ã ha omosẽ hikuái Jesúspe upe itávagui ha ogueraha chupe yvate pe yvyty itavakuérape opu'ãva opu'ãha ru'ãme ha upépe oity hag̃ua chupe yvýpe. Jesús katu ohasa ipa'ũ rupikuéra ha oho. Ko'ág̃a Jesús omotenonde peteĩ viúda Siriaguápe ha ko'ág̃a Jesús omotenonde Naamán pe viúda Saretagua, perdón, ha la Naamán la general de general sirio kuri. Ha ha'e ilepróso, ha'e oho va'ekue avei Eliseo rendápe. Ha heta la lepróso oĩ la Israélpe upe tiémpope, péro ko Naamánte la okuera va'ekue. Mba'érehe péva? Pórke heta de vése la hénte ndojeroviái ha ndogueroviái la Jesúspe. Ha upéicha ojehu la itávape, al púnto ke ipochy hikuái Jesús ndive, pórke ha'e omombe'u chupekuéra oĩhaichaite las kósa. Ha upémaramo he'i hikuái, Ñamosẽ ko'ã ñande válle. Ha ogueraha hikuái peteĩ sérro ijyvatevévape la Nazarétpe ha upégui omuñamo'ã hikuái chupe ikatu hag̃uáicha oity ha omano hag̃ua de una ves. Sin embargo, ha'e ojeskapa ipa'ũgui, ipa'ũ rupikuéragui. Así ke che angirũ, ajépa iñimportánte jajepy'amongeta ko'ã mba'e. A vése ko pe mensáhe ñambohasáva ojupe ñañopũ ojoehegui pe ñande kurvo pyrũ che pysã'íre híno lo mitã péro. Ha ñande upéva ojehúvaramo, anítei jajapo ko'ã hentekuéra ojapo va'ekue del tiémpo de Jesús. Ndajarresolvéi mba'evete la ñandepochy pe mensahérondi. Ñandepochyvei la Ñandejárandi ha'e ñandeadvertimínte ikatu hag̃uáicha ñande jajapo pe ha'e oipotaháicha. Ñandékena ñañeha'ã anítei ñande rrevéldetei a la palávra de Dios. Ñahendu jaguerohory ha jajapo la ha'e ojeruréva ñandéve, pórke upéva ñandéve g̃uarã mba'e porãnte. Ñandejára tanemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.